So there's some abilities left. That there are two levels, I think. Left increase health gauge or Phoenix Spirit. I don't think I'll ever use Phoenix Spirit because it's pretty another health gauge thing. So there are three levels left. Because it's kind of risky. I guess it's a cool ability. I wanna check the revelations first before I go to Tokyo, which is probably Kamurocho if I have to guess. I have a just a sub-story completion bonus. Which I can get on the way. No, never mind. It's on the batting cages. Oh no! Well, there's this still. And it's a victory roll qualifier! I wanted to be quick about this, dude. And there's this victory roll qualifier. Oh, I can just. Oh, there it is. There it is, it wasn't that bad. I thought he was gonna talk to me afterwards. I have no idea what the victory roll is supposed to be. Oh, the next message is still on my email thing. Is it? It's not gone. There it is. Now it's gone? It is. There's another victory roll qualifier there. And it's part of a sub-story. Even, not the guy that is trying to find me, but the little exclamation point. It's a victory roll qualifier. One of the mini bosses, this guy. Yo, Tachan, you been in any ball games lately? Oh, that not a. Oh, I was supposed to look, not talk to him. Dang, you're awesome! Batty Samurai, I guess. It's not gonna. S is a furious thrust. I have to look it up. But it does. Revelations. Essence of. Furious thrust. Oh, okay. It's just a one-handed weapon thing. I'm sure it can't be like any one-handed weapon. Should I eat more stuff before I go to Kamurocho? I guess so. It can't be like a katana or something. It has to be a. I'm sure it has to be a blunt weapon. Oh yeah, anything. I'll have to leave a bunch of these.
get my health back. My second health bar back. Oh, cool. Got a prize ticket. I could check the... I guess... when we get... Huh. Oh. I forgot about it. I guess we could test the new heat action now. If I have heat... Do I have heat? No, I don't. I'll just get it. He doesn't have a lot of health. The other guy that I faced had way more health than him. Cool fighting style, dude. It's pretty fast. I have this? No, probably not this. Oh, messed up on it. Sir? Oh my goodness. There it is. Oh, cool. You get like a... first person view of it. I can't tell if it does a lot of damage or not. I mean, I guess it's supposed to, since I have the strength buff again. Man, it's a victory roll guy. I guess the victory roll is just supposed to be like random bosses that you're supposed to find with the exclamation mark on them. There are normal victory roll bosses around the world that doesn't probably don't count for the sub story, which I guess it's a sub story. Is this? Am I in the right place? I am. Is this way? Yeah. I did the. His whole side story, which is just a bunch of batting cages matches. I guess, like, you get these 30 weapons, which are pretty useful for him. It's like, they're infinite capabilities. Tatsuo, mou junbi wa ii no ka? They have infinite durability. Ah, okay da. So ka. Jaa iku zo. Ah, jotto matte. 言ったそばからなんだよ。悪いんだけど、先に下降りててもらえる？うん？ごめんごめん、お待たせ。もういいんだな。ああ。行こう。ちょっとすみませんよ。悪いね。全く手持ちの金なくて。はい、お釣り。うん。ああ。いや、いい。マジで？やっぱりさ、登場会の会長になると小銭とか持たないんだね。おい、え？これでも素性を隠して行動してるんだ。頼むぜ。やばい。結構ヤクザってのも大変なんだな。なんなんだこれ。だから大声出すなって。うん、これってあの沢田のことか。俺はとんでもない勘違いをしていたのかもしれない。何のことだ。堂島君は先に東京行って。何？俺ちょっと行かなきゃならない場所があるから。おい。ああごめん。
あれ？どこ行けかったんだあいつ。ボールとお金返します。余ったお金は息子さんと娘さんのプレゼントにしてくださいってよ。まだ結婚もしてねえっつの。沢田！沢田。お前なら俺がここにいるって分かるんじゃないかと思ってたよ。よく来てくれたな、シナダ。勇敢を見たよ。まさか、球界のエースであるお前が。万年 B クラスのワイバーンズに移籍するなんてな。驚いたよ。藤田さんとの約束だったんだ。15年したら彼の仕事を俺が引き継ぐってな。気づかなかったよ。藤田さんの球界復帰が名古屋組の代替わりの予兆だったなんてな。ふん。そうなんだろ、沢田。お前、俺がこっちの出身だってことは知ってるよな。ああ、中京学院のエース、名古屋が生んだ10年に一人の天才。それがお前の高校時代の呼び名だった。だが人生ってのは不思議なもんだな。くじ引き一つで名古屋出身の俺が東京に、東京出身のお前が名古屋のチームに入ることになっちまうんだからな。結果お前は全く関係のなかった名古屋のためにその野球人生を奪い取られる羽目になった。そして俺は誰もが認める球界のエースとなった。でもお前はこうしてまた名古屋に帰ってきた。これも全て名古屋組を藤田さんから引き継ぐためだというのか。ああ、そうだ。どうしてだよ。どうしてそこまでして名古屋組なんかを守る必要がある。今のお前にはもっといろいろ守らなきゃならないものがあるはずだろう。高校の時の友達に言われたよ。俺らは夢を見させる側の人間なんだって。俺やお前はただ野球やってるだけじゃないんだ。このグラウンドに立つ人間はいろんな人間の夢背負って野球やってんだよ。もう聞いてるだろ、牛島さんや真鍋さん、名古屋組の構成員だった人たちはみんな出頭した。
そうだ、もう名古屋組は終わりなんだ。悪いことは言わない。これ以上名古屋組を使って誰かを苦しめるようなことはしないでほしい。やはりお前は何も現実が見えてないようだな。何？名古屋組が終わったなんてことは分かっている。俺は最後の仕事をするために名古屋にやってきたまでだ。最後の仕事？お前だよ。名古屋組のことを知りすぎたお前を始末する。それが俺に指示された最後の仕事だ。貴様だ。今朝警察に出頭した人間は全員釈放されたよ。警察は何事もなかったように処理する方針だ。なんだって？品田、この一件はお前が思っている以上に大きな力によって操作されているんだ。警察すら動かしてしまうような強大な力を持った人間によってな。どういうことなんだよ、沢田。誰なんだよ、お前にこんなことさせてるやつってのは。それは あいつら、俺の見張り役の連中、近江連合の人間だ。近江？どうして近江が？あれが答えさ。藤田さんも俺もずっと近江連合のある組織によって動かされていたんだ。ある組織って？近江連合の出身団体、神戸黒羽組。名古屋組はそれまでずっと名古屋を仕切っていた近江連合の連中を追い出すために黒羽組が中心となって作った組織なんだ。つまり近江連合内の島争いによってできた組織だったんだよ。近江連合が近江連合を追い出すためだと？そして俺も藤田監督もその黒羽組に魂を売り夢を手に入れた人間の一人だ。なんだと？品だ、俺はな、お前が思っているような天才でも立派な野球選手でもない。あの甲子園だってそうさ。俺は黒羽組の力を借りて優勝したんだ。そんな、まさか。本当だ。黒羽組は対戦する高校の監督の買収から選手への賄賂まがいの脅迫、手段を選ばず勝つための手段を取った。まさか都予選でカムロ校の連中を使ってうちの野球部に妨害を入れたのも？そう、黒羽組の仕掛けだ。まああの時はお前の高校のやつに邪魔され計画はうまくいかなかったがな。それで俺らとの一回戦だけはガチの勝負になっちまったってことか。道理で俺が気づかなかったわけだ。つまり俺にとっての甲子園とは一回戦だけが実力勝負、実質的な決勝戦のようなものだった。純真無垢の天才バッター、品田達夫を抑えることさえできれば甲子園の優勝は約束されていたからな。そして俺はお前に勝った。結果一回戦で負けたお前はドラフト会でワイバーンズに拾われた。逆に俺は高校球界の至宝と言われドラフト1位でギガンツに入団したんだ。どうして黒羽組がそこまでして俺を甲子園の優勝ピッチャーにさせたかわかるか？まさか。そうさ、ギガンツ対ワイバーンズ戦、俺が登板する全ての試合で黒羽組の計画に乗っ取った野球賭博を成立させるためだ。誰にもバレない、展開の荒などに左右されない完璧な仕掛けの野球賭博を仕掛けるためにな。そんなことが。そもそも野球賭博ってのは八百長を仕掛けるのが難しいギャンブルだ。いくら投手を買収したところで相手バッターが打ってくれなきゃ勝たせられない。いくらバッターを買収したところで相手のチームが点を取らなきゃ負けさせられない。だがワイバーンズのスタメン全員と監督、それに対戦チームのピッチャーが俺であれば完全な八百長が仕掛けられるってわけか。そういうことだ。
だが完璧な計画とはいえ、一度だけ八百長に失敗したことがある。お前がホームランを打ったあの試合だ、品田。あの日の黒羽組の指示は0対1でホームのワイバーンズが負ける予定だった。だが9回裏までギガンツのバッターはワイバーンズから1点も取ることができないでいた。いくら相手を勝たせたくても点を取ってくれないことには話にならない。だが露骨なエラーをさせて相手に点を取らせることもテレビ中継の手前都合が悪い。焦った藤田監督は内野経験のないお前をわざとセカンドの堺に変え代打に送った。俺がお前からは打てないと藤田監督は踏んだってことか。藤田さんは誰よりもお前の得て増えてを知っている人だったからな。それで監督はカーブを投げるようお前に指示を送ったのか。ああ。じゃあ7球目あのストレートはどうして投げた。藤田監督の指示を無視して俺との勝負をつけたかったのか、沢田。違う。あれは監督、藤田さんの指示だったんだ。え、なんだと。監督の。ああ、そうだ。あの時俺にストレートを指示したのは他でもない藤田監督だったんだ。どうして、どういうことなんだ沢田。それは喋りすぎだぞ沢田。お前が打たないなら俺が打つ。まあその時はお前も始末することにはなるがな。分かってる。名古屋組の連中は名古屋組が黒羽組に裏で操られていたという真実を知らない。彼らは名古屋という町を守るために藤田監督や俺を信じ指示に従ったに過ぎない。それは信じてやってくれ沢田。覚悟はいいな品田。死なだ。死ねえ。どうして。やはり知っていたのかギガンツの際。まあね、相手のサインを研究するのはバッターの基本だからな。沢田、どうして俺を助けるような真似したんだ。ずっと知りたかったんだ、どうしてお前が俺のあのストレートを打てたのかをな。それを直接聞くまでは殺すわけにはいかない、そういうことだ。なるほどね。で結局お前15年前のホームランはサインを盗んでたのか。さ、その話はお互い生きてたら話すってことでどうよ。それでいい。よし、それじゃ行くぜ。ああ、サワ doesn't have his gun anymore, does he? It doesn't. Unfortunately. They never let him keep his gun.
Can I like go? Oh my goodness. No. Like double hit actions with I can't. No, never mind. There's a guy that has like a pretty big health bar. Is that the guy? Is that Mitani? The big one? Probably. Oh my goodness. I hit somebody. I have no idea who Mitani is. I probably hit him. Probably. Oh my goodness. That's cool. Oh, there's another one. It did a lot of... I didn't know I had that. Did I get like a hit action for... right a hit action for every single one of one-handed weapons? That wasn't a one-handed weapon, but... Oh, I don't have a lot of options here because I'm not close to a wall, but it's fine though. There's so many guys in here! That's probably funny. Because he's blocking a lot. Oh! Oh, Jesus. Oh, no. Yeah, there it goes, Mitani. Goodbye, Mitani. There's completely no need for me to do this, to do a hit action on him, because... Can I just... Oh. I didn't need to do that. I was trying to kick them down. Because when they're scared, it's like... Oh, cool. Never mind, forget about the double hit action. This is cooler. That's awesome. Sawada had like a Kiryu pose, but I don't think he has he has a weapon now. He has a dragon style. It would be really broken if he did. I think I faced him on the Shinada's side story. He's the guy with the Kaioken. He just glows red for no reason. He threw a stun gun that he had. That's cool. He throws a lot of fastballs. It's so much faster than the other guy that you face on the Shinada's side story. This battle does really make sense now because I've been checking out the side story, but...生きてるか死なだ。それじゃあ教えてくれ。どうしてあの時お前はホームランを打てたのか。その前に一つ教えてくれ。どうしてあの時 藤田さんはストレートを投げろと指示したんだ。教えてくれ。藤田さんは迷っていたんだ。迷っていた？あの試合の前夜、 金栄町のバーで藤田さんと飲んでいた時に聞いたんだ。沢田、俺はこの4年ずっと悩んでいた。お前ほどのピッチャーにこんなことをさせていていいのかって。
何言ってるんですか藤田さん。俺らはこうするしかなかったんです。もう迷ったって仕方ない。たとえ明日品田と対戦することになっても、俺は藤田さんの指示に従うだけです。カーブか。確かにあいつは変化球に弱い。なあお前、本当はストレートで勝負したいんじゃないのか。お前にとって品田は永遠のライバルだろう。そんな勝負を犠牲にしてまで。今さら後戻りはできないんです。俺たちに失敗は許されない。それだけです。分かってる。そんなことは分かってる。だがその直後、藤田さんは俺に言ったよ。品田だけは八百長の道具にしたくない。あいつは天才だ。あの才能を汚すくらいなら俺が球界を去りたいってな。なんだと。15年前のあの試合、もしお前がホームランを打たなかったとしても、遅かれ早かれワイバーンズの野球賭博疑惑はリークされていただろう。黒羽組の目的は野球賭博の存在をあえて明るみにして、警察の力を使うことで名古屋を支配していた近江連合と東上会の組織を追い出すことだったんだからな。だから藤田さんは決断したのさ。人生を黒羽組に捧げる代わりに、自分にとって一番大切なものを守ろうってな。大切なもの。大好きだった野球への思い、それを持ち続けられる人間をだよ。藤田さんにとってお前は八百長にどっぷり使ったワイバーンズの選手の中で唯一その思いを託せる人間だったんだ。だからそのライバルである俺に真剣勝負をさせた。藤田さんは大好きだった野球を捨て去る前にその目で見たかったのさ。汚れのない本物の野球ってやつを。そういうことだ。さあ早くここから出よう。黒羽組の追っ手が来ないとも限らない。お前のホームランの秘密は後でゆっくり聞かせてもらう。品田、おい品田、何やってんだ。邪魔だよ、こいつらがいちゃ。え、急いで片付けよ、グラウンドが汚れる。は、何言ってんだお前。決着をつけよ、俺たちの勝負に。やるのか本当に。ああ、知りたいんだろ、ホームランの秘密。勝負すればわかるというのか。ああ、わかるさ。お前が15年前よりヘボになってなけりゃな。まさかお前本気で打てると思ってるのか。もちろんだ。来い。
すごいじゃん。15年前お前が打ったストレートはこんなもんじゃない。まだ肩慣らしだ。さあ打ってみろ、俺のストレート。ずっとお前が打ちたがっていたストレートだ。どうした、あの時のホームランはまぐれだったのか。あ、早く次投げろ。チこっちの嫉妬は打たないってか。お前何考えてやがる。次だ。いいだろう、次が7球目。15年前と同じ、次の球で終わりだ。Oh my god! I wasn't ready for it. Home run. どうして、どうしてカーブを投げるって分かったんだ。分かってたんじゃない。待ってたんだ。ありがとうよ。俺は15年間ずっとお前のカーブを待っていたんだ。きっとな。15年って、お前20年前の甲子園、俺はお前のストレートで三振した。それから4年間俺はワイ・バーンズの2軍で毎日お前のストレートを打つことだけを考えて練習し続けた。そして15年前のあの試合、俺はお前のストレートを打った。でもカーブは打てなかった。あの試合で藤田さんがもしストレートのサインを出さなかったら、お前がカーブを投げ続けていたら、正直俺は打てなかっただろう。あの日俺はお前からホームランを打った。自分の力で夢を叶えたと信じていた。でもそれが監督やお前の情けで叶ったものなら、そんなもの嬉しくもなんともない。篠田、真実を教えてくれてありがとう。15年間待った甲斐があったよ。俺もやっとこれで引退できる。え？ありがとな、沢田。おかしなもんですな。もっと早くこの決断ができていればこんなことにはならなかったのに。告発文です。明日の新聞の一面にこの手記が掲載される予定になってます。もう終わりにしましょう。
それが私たちにとって一番の。